Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 December ni 5 tlawngkai ni nga zing ahcun Buhṭalin le Khin U peng ah vanzam le gyrocopter in bom an thlak nasa. China lam ṭangin Japan ram kan hrem ding tiah ralkap council in an rel. Mokok khualeng ah kah awknak a dai thei hrih lo. Vanzam in bom an thlak rero lai. Chauhci ih bom thlaknak ah CDM sibawi telin mi panga an thi. SSPC zualko boat. Russia zinan phur lawngpi drone ih kah a tong lala. Hakha khuapi ih raltlan pawl vote an thlak khalter rero. Phaizawl lam panin ralhrang pawl an feh. Tamu ih laihlum pacang pakhat Pyusawṭhi pawl in an kap that. Gangaw ram rallam thuthang update. A netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Buhṭalin le Khin U peng ah vanzam le gyrocopter in bom an thlak nasa. Mizan sun cu Sagaing ramṭhen Buhṭalin peng le Khin U peng ih khua pawl ah ralhrang ralkap pawl ih jet fighter le gyrocopter in bom an thlak nasa ih tualsungmi pakhat thi in pariat hnak ih mal loin hriam an ngah tiah thei a si. Mizan zing Vanghlan khuapi ih rep lai zinglam herpek nazi 12 le khuai hrawngah khan Buhṭalin peng sung ih Sincung khua cu ralhrang pawl ih jet fighter le gyrocopter in bom an va thlak. Mithi le tuahmawhmi an um ih theih a si nain a zat cekci hliahfiah a si hrih lo. Mizan sun thotho sun dirluan nazi 12 le khuai ah khan Monywa Nahmahkha ihsi hung zuang ralhrang pawl ih gyrocopter pawl in Buhṭalin peng sung thotho ih Kanya khua cu bom an thlak nasa ih khuasungmi panga in hriam an ngah tiah thei a si. Cuihsin mizan zing thotho nazi 10 le minit 30 ah khan Khin U peng nisuahlam ih Ngaṭinci khua ah jet fighter in bom a va thlak ih khuasungmi pakhat thi in pathum in hriam an ngah hlei ah inn siatsuahmi khal a nei tiah thei a si. Inn pahnih a ngah ih nunau pakhat a thi, nunau pathum in hriam an ngah tiah tualsungmi pakhat in a rel. China lam ṭangin Japan ram kan hrem ding tiah ralkap council in an rel. Taiwan tikulh thuhla le a kiangkap ih tipi ram cuh awk thuhla ah China le Japan cu tu hi an met aw ṭengṭeng ih, culai ah Myanmar ralkap council cun kannih cu China lamah kan bet ih ziangtik lai khalah kan ṭan ringring ding a si tiah a langte President General Min Aung Hlaing in China President thawi an ton awk ṭum ah nemhnget in a rel nolh sal tiah an spokesperson General Zaw Min Tun cun a ṭong suak. China thaw hin in hnen ṭha zet kan si ringring vekin kan thutiam ah kan ding ding ih Japan ram hi sumdawnnak lamah nasa zetin kan hrem ding a si tiah Zaw Min Tun cun a rel bet. Tuihsin Japan thilri kan la lut nawn lo ding. Tuihsi zarhkhat sungah Japan ihsi ra lut thilri hmuahhmuah kan khar bepbep thluh ding. Myanmar ram sungah Japan thilri hman khal kan siang nawn lo ding. A lei si maw, a hmang si maw kan hmuh a si ahcun hrilawknak dan vekin kan kai ding a si tiah a rel. Japan Prime Minister Sanae Takaichi in China hin Taiwan a vun nawr citcet a si ahcun kannih Japan ram khal in kan ralkap kan rak thlah ve cih ding tiin November ni 7 ni a ṭong hnu khan thahrum thawh ih kut thlak awk man mei veve in an boruak a sosang. An kap aw pang a si ahcun kannih Myanmar ralkap cun China lam ṭangin kan do bawm ding a si tiah ralkap hotu lu bik Min Aung Hlaing in nemhnget in zungpom thusuah a tuah zo tiah Zaw Min Tun cun a rel. China ram ih um an mi le sa pawl Japan in ralring te ih um ding ih thu a cah vekin ralkap council pawl khal in Japan ram ih um Myanmar ram mi pawl mi pekmi pohpoh khal va ei hlah uh, mi thusuh pohpoh khal va sawn hlah uh, Kawl ṭong khal in ṭong hnuaihni hlah uh tiah Japan ram ih Myanmar ram palai zung ihsin thu a cahter tiah thei a si. Mugok khualeng ah kah awknak a dai thei hrih lo ih vanzam in bom an thlak rero lai. Ralhrang ralkap pawl ih an ra luah salmi Mokok khuapi lengah do awknak a dai thei ngaingai hrih lo ih ralkap council lam in tlunvan ral an hawi nasa tiah Mokok khua ih tualsungmi pawl le dothlengtu ralkap pawl hnenin thei a si. Tihni December ni 3 zan nazi 8 le khuai hrawng ihsi khan Mokok khuasung ih bukhuar ralhrang ralkap pawl cun Mokok sizung hmuan sung le tlawng inn hmuan sungah drone in bom voi thum an thlak. Khualeng lam hoi in pukpi khal an kap nasa. Tihni zan zan ṭim luan zinglam nazi 12 le minit 5 cekci ah khan Mokok khuapi ihsi nitlak lam khualeng ah jet fighter in bom a thlak ih dothlengtu ralkap pawl cun himdam tein um thu an rel. Mizan zing zingpit ihsi khan Mokok khua ih nitlak lam Chauhpung ciat hnaphah kawmah do awknak a suak ih Pinku tlangmual ihsin ralhrang ralkap pawl in pukpi in an hei kah bawm ciamco. Kan dung November ni 29 ni ah khan ralhrang ralkap pawl cu Mokok khuapi an ra lut thok ih a thaizing November ni 30 ni ihsin khuapi kimvel ah dothlengtu ralkap pawl thawn tuini tiang an kap aw rero lai. Chauhci ih bom an thlaknak ah CDM sibawi telin mi panga an thi. Tihni sun tlawngkai ni thum sim lamah khan Bago ramṭhen Chauhci peng ih Ngiaungpin khua sizung cu gyrocopter in bom an thlak ih, sizung sung ih hnaṭuan CDM sibawi pakhat telin mi panga an thi ih, midang pariat khal in hriam an ngah, tiah thei a si. Ralhrang pawl ih gyrocopter hin sizung innpi tak a thlak ngah hnuah a kimvel khalah bom a thlak bet ciamco ih, CDM sibawi Doctor San Luen le nurse pakhat, cun an min a tuamhlawm laimi pakhat thawn an pathum in a hmun ah an thi cih. Sizung kimvel ih bom an thlak betmi ruangah khuasungmi pahnih khal an thi bet. Mi panga an thih tlunah tualsungmi mi pariat in hriam an ngah ih, cu pawl lakah nunau khal an tel. Hriamhma tuar mi pariat hi an hriamhma a besia zet ih, Taungu sizungpi an tlanpit cih thu anmah tuamhlawmtu tualsungmi pakhat in a rel. Hriamhma tuar mi pariat lakih panga cu an kut le ke caan thei dinhmun ah an ding ih, operation an tuah rero laimi khal an um, tiah thei a si. Tui caan ahcun December ni 4 ni hrang SSPC zualko bawt kan run than ding. Karen ram Phapun District ah ralhrang ralkap 16 an thi. Bago ramṭhen Yitazi peng ah mi pasarih, pakhat cu nungdam in an kai. Magui ramṭhen Puainphiu peng ah pahnih. Cutin mizan sun ih thuthang rung kai ihsi kan theih felmi ah an zaten mi 25 an si. Russia zinan phur lawngpi drone ih kah a tong lala. Tuihrawng cu Senegal le Turkey tipi kap tluan ah Russia zinan phur lawngpi pawl pek le pek ah kah an tong ih, December ni 2 ni ah khan Georgia ih zinan va hngalh ding ih feh Mid Volga 2 lawngpi cu Turkey tipi kap tluan ihsi peng 80 hlatnak ah drone ih kah a tong. Mid Volga 2 lawngpi sung ih hnaṭuan mi 13 le midang pahnih in hriam an ngah, tiah Turkey tipi kap tluan kiltu ralkap pawl in an rel. Tuiṭum hin tubaite ah Russia zinan phur lawng ṭum thum kah an tonnak a si. Kan dung November ni 30 ni ah khan zinan ṭon 50,000 phur ih tipi par ih feh reromi Russia lawngpi Marsin timi cu Africa khuamual Senegal tipi kap tluan ah a pumpop in a pil a si, tiah Russia cozah in thu an rak suah. Cun kan dung November ni 28 le ni 29 ni khalah Turkey tipi kap tluan tipi thuanthum thuknak lamsang ah Russia zinan phur lawngpi Virat le Khaitos cu Ukraine ralkap pawl in an rak kap, tiah anmah rori in zungpom in thu an suah. Halkha khuapi ih raltlan pawl vote an thlak khalter rero. Chin ram Halkha khuapi ah kan hmai December ni 28 ni tuah dingmi ralkap council ih hrilawknak deu hrang cozah hnaṭuan pawl, cozah hnaṭuan pawl ih sungkua pawl le raltlan pawl tiangin a hlan khan in vote an rak thlakter rero, tiah thei a si. December ni 1 ni si khan Halkha khuapi sung Bazar Thar veng ih nu le nauhak harhdamnak zung MCH innpi le Lawaka zung ah hlan khan vote an rak thlakter rero. Cozah hnaṭuan pawl hi cu thlak lo theih lo dinhmun a si. Raltlan lakih hrekkhat pawl khal phur hnai loin an va thlak ve, an zate cun an si lo, tiah tualsungmi pakhat in a rel. ICNCC, Chin Brotherhood le Chinland Council khal in tuiṭum ralhrang ralkap pawl ih tuah dingmi hrilawknak deu hi duh lo ih an dokalh thu an suah veve ih mipi pawl khal hi hrilawknak ih tel lo dingin an theihter. December ni 28 ni an tuah dingmi hrilawknak a nawlkhatnak ah hin Chin ram sungin Hakha khuapi le Tidim khuapi lawngah hrilawknak tuah ding a si. Ramding Khawm Hrilawknak Commission, UEC, thusuah ahcun Hakha peng sungin vote pe theimi 27,475 an um ih, Tidim peng sungin mi 12,442 an um, tiah an tarlang. Ralhrang pawl in Falam khuapi an hun naih hrethro. Mizan zingah Phaizawl le Bualkhaw lam panin an pok. Chin ram saklam ih hmunram hun nortu ralhrang ralkap pawl cu Suangcin mual le Varung ihsin an pok suak zo ih, tihni zan ah khan Khuangmual khua ah an riak. Mizan zingah khan Phaizawl le Bualkhaw khua lam panin an pok suak, tiah thei a si. Khuangmual, Phaizawl, Bualkhaw ti pawl hi Ngawn ram sung ih um an si ih, Tapong ram hun sangtu khua an si. Thuthang hram pakhat cun ralhrang pawl hin tualsungmi 30 lai kai in an khor, tiah a rel. Tualsung mipi pawl thih ṭih ah a sukso ah ral an tlan rero. Chin ralkap ṭangrual pawl in nunnak thap in an rak kham in an do rero. Chin mipi kan ṭuanvo ve thung cu zaraksan le thlacamnak ih rak bawm hi a si. Tamu ih laihlum pacang pakhat Pyusawṭhi pawl in an kap that. Sagaing ramṭhen Tamu peng ih mai inn le lo tan ih raltlan pawl khuasung ih ra tlung sal ding ih ko rerotu Pyusawṭhi pawl in tualsungmi pakhat cu san le vang um loin an kap that, tiah thei a si. December ni 1 zan ah khan a si ih, Tamu Myuhmah Seli Vaipabung veng ih um Mangne ti an kawh ṭheumi Pa Mang Kho Lat cu a khualak lengtin lam nazi 8 le khuai hrawngah khan amai inn hmaiah Pyusawṭhi pawl in a san le vang um lawn an kap that, tiah tualsungmi pawl in an rel. Pyusawṭhi pawl ih rel dan ahcun, zan sim tuk hnuah a si, zo ti le kan thei lo. A ra feh kha ding aw kan ti ih a din duh lo ruangah kan kap, an ti. An hmel theih cia lo ti le si lo, veng sungmi a si, an theih nel zetmi a si, thla le a thim fawn lo, thla eng keukeu a si, theih lo thu a um lo. Voi thum an kap ih cerek mukhat in a pum ah a ngah ih a zaang ah a tlang. Cutin a hmun ah a thi cih. December ni 2 ni ah khan kan vui liam, tiah tualsung ih a thuhla thei feltu in a rel. Pa Mang Kho Lat hin Pyusawṭhi pawl ṭih ah a nufa pawl cu hmunhim ah ral a tlanter ih an inn ṭhing ding ngai ngam loin innsang pa bik tiah amah lawngin inn a hngak. Pa Mang Kho Lat tuvek ih Pyusawṭhi pawl ih an kah that thu ah Tamu khuasung ih laihlum pakhat cun, Pyusawṭhi pawl hin mah le inn ciar ah tlung uh an ti nain zohman kan tlung ngam ngaingai lo. Tu tla hi anmah in ziangtin hman kan lo ti lo ding tiah thu mi an tiam belbel ih ziang sualnak hman tuah lo khuasung mi a san le vang um lawn an kap that ngaingai. Anmah in mi an ko tlung belbel ih anmah lala in an kap that ih an sa deh dingmi va pan kan bang si lawm. A hleice in mino pawl hrangah tla cun a thlaphan um tuk tiah a rel. Tamu khuapi sungah hin kah awknak um lo cingin Pyusawṭhi pawl hin tualsung ih mino pawl an kai, sumpai an dil, san le vang um lawn an that rero. Curuangah tualsung mipi a hleice in mino pawl cu hmunhim lamah ral an tlan thluh a si. Kan dungthla khalah khan Tamu khuapi sung ihsi ra tlung kum 50 luan Kuki nupinu pakhat cu tui Myanmar Seli Vaipabung veng thotho ih gate rak tuah Pyusawṭhi pawl in san le vang um riai lawn an rak kap that dah zo. Kan dung November ni 16 ni ah khan hi Vaipabung veng ih mipi pawl Pyusawṭhi pawl in an ko khawm ih raltlan pawl hmuahhmuah 2026 January thla sung tengteng ah ra tlung dingin an sim. January thlacem hlan ih ra tlung lo pawl cu rammi sinak ihsin kan hlon ding tiah an hro. Gangaw ram thuthang update kan run than hrih ding. Gangaw ram le Yaw ram thu kan zoi hlehhlehnak san hi hitawk hmun ralhrang ralkap pawl ih an lak thei le an luah thei cun thlanglam Chin ram hung kai cih dingin an mitmei ṭengṭeng. Magui ramṭhen Gangaw peng Caw khuapi nitlaknak lam Pungya ṭawng ih Nat Ṭheih khua ihsin Ṭhilin peng sung ih Caw Chawng le Miat Myaung khua lamah ralhrang ralkap mawṭaw rual an feh. Mizan zing January ni 4 zinglam nazi 9 le khuai hrawngah khan an feh lai hmuh a si ih ralhrang ralkap 50 hrawng an si tiah an rel. Mizan sim zawng tiangah kha cun Pungya tlang hnuai hmun pakhat an thleng ih ziang khua hman an luh hnawh hrih lo tiah thei a si. Gangaw khuapi khalai ah nga zei ralhrang ralkap pawl hi khuate lam ih rallam sial ih an pok lonak a rei ve thlang ih tu hi pok dingin an timtuah rero a si. Ralkap sung ih dawnfawh pawl hnen ihsi thudon dan vek a si le tuihsun ah hin an pok suak ding ti a si. Gangaw peng Caw khuapi ihsin Ṭhilin peng Yimiat ni lam ih vung fehnak Union Highway zinpi cu tihni zan ihsi khan mizan tiang ahcun ralhrang ralkap pawl in an phit hrih. Tualsung thuthang hram pawl rel dan ah Pungya tlang ihsi vung suk mawṭaw khal an zaten lamlak lawh ah an dinter thluh. Hiti rak khamtu pawl hi Caw khuapi ih ralkap ralthuam tuahnak kahpahsah hnase tong ih ralhrang ralkap pawl an si. Ziang tiang an kham ding ti le theih a si fawn lo. Thilri phur mawṭaw khal, khualtlawng mipi phur mawṭaw khal, Caw le Yimiat hna hrawngah tu hi an hrantang eu ti a si. A netabik ah Chin Info theihkauhnak kan hlawm aw leh ke aw. Theihkauhnak hi ka rel sau in a hnok thei tuk pang maw aw? Hmaisawng lo ten zaangfah ten comment ah khan in run sim hram uh aw. Cun comment ihsin theihkauhnak hrangah cuvek kan duh, khavek kan duh tiah in run request thei, ka theih zawng tla si le ka run zuam ding ho khaw. Tuiṭum cu nimthlakau, khuari, ṭek tla ti thu kan rel ke aw. Kan sen lai ah kha cun khua rung rit le cu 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 van patar pan sum a hril an ti. Ka mitthlam ah khuadur parah khin van patar pa patum nawn mang tial tial, tar deuh, hnok deuh nawn in sum a hril dut do ngaingai dingah ka rak ruat ih, upa pawl khan in rak pawng phiah ngah riai. Le khuadur dum an sem ṭuih ṭo ih lo le an ṭhawn luih lo ih, cun a tleu zuk zo ih, ṭek a rung tlak a si le electronic thil si maw a run ngah, a run ti siat hmai, cuih hnuah si a awn kan theih fang. A awn hi a netabik ringring. Khuari awn na theih bumbo kha cun lungphang hlah, na thi lo tinak. Sile ziangtin saw nimthla a kau thei dan? A cuih nimthla kau men ruangah ziah saw khi tluk ring ih khua rit bumbo thei? Tikhu, leikhu, thilkhu hrimhrim van ah an kai ih khuadur ah an cang. Nikhua siksa a thleng awk dan ih zirin cuih khuadur cu an daih deuh tikah an sungah theih tham in si maw, theih tham lem lo in si maw, vur an sem. Tidai hi phun thum in an lang ih, vur a um ih, tidai a um ih, tikhu a um. An zaten khui khal an si le H2O timi hydrogen pahnih le oxygen pakhat Trinity vek ih lungthu ih si aw khawm an si ringring. Cuih an si awknak kut an thlah pang a si ahcun tidai si nawn loin khu ah an cang men. Oxygen pakhat hi a ler ve ih mipa pahnih a kop si khi hydrogen pahnih. A kut kehlam vorhlam in tin a kai hnget ṭengṭeng ih duhduh hoi ih kaih khal a ngah lo. Degree 104.45 degree cek ci in an karlak khi a ret a ṭul. Cu hnak ih kau deuh in si maw, cu hnak ih bi deuh in si maw, a kaih cun an molecule an ti, an tidai sinak kha a hnget nawn lo ding ih a cangvai mai ding. Cuih sap ah an kaih awknak ban ih a sau lam si lo le oxygen le hydrogen pakhat an hlat lam khi um lai. Meter 1 cu pi 3 ṭha si, paihku meter 96 zik dengdeng, 95.84 ih hla cek ci in an kaih awk ṭul. Atom pathum kai aw an si ih hnget ding ih an vun kaih awk ding cun a lengta bik ih electron an herhmi veve kha an share aw, an ṭawm awk ṭul. Oxygen khi nuthlawi zeitak vek a si ka zum. Hydrogen pahnih te electron veve khi amai lamah a dirh luhsak thei ih curuangah an lai ih oxygen khin a nu dat a keng deuh ti si. Battery ui kan rel si le a dum lam kha maw, a sen lam kha a pa kan ti ṭheu ih. Tidai timi molecule phangkhat si lo le pakhat ih umdan cu cancan kan vun rel ciamconak san cu khuadur hi tidai ih tuah awk a si ruangah a si. H2O hlir in an khat. Khuadur menmen an si ahcun hi H2O si khal sehla a khu vekin an um. Cucu nikhua siksa ruangih an vung daih deuh le khon tidai ah an cang ih cucu ruah an rung sur kan ti. Cu hnak ih a vung daih cak zutzi tuk a si le vur ah an cang. Vur kan timi cu hrekkhat cu an rung tlak hlan ih an tit man lo ahcun rial kan timi kha an si. Tuizing theihkohnak ih kan rel zo vek khan lei par ih rial ih ra tla tham lem lo, a phut tete kha vur kha an um ve. Cuang pawl cu positive nei tam deuh a si lo khal le hydrogen tam deuh pawl kha khuadur ih a tlunlam sangah an kai ih oxygen nei tam deuh vur nu pawl kha a hnuai lamah an rung tla. Cuti an ṭhenhran awk tikah a hlawm a hlawm in an um ih battery ih a nu lam le a pa lam vekah khan an cang. An karlak ah le khuadur hnawngmi tidai vekin a peh tikah an tha a kai aw ih anmah sungah khan electric short vekin hruk a ti, a kha nimthlakau phunkhatnak. Khuadur hlawmkhat sung ih a nu le a pa anmah tein an lei awk si le intra-cloud lightning an ti. A dang le pakhat cu khuadur hlawmkhat ih a tlun lam ih positive pawl le a kiangsang khuadur dang ih a hnuai lam ih a nu pawl kha hla ral ihsin an lei awk a si le kha cu tizuk zawn hla pipi nimthlakau kan timi kha a si. Kha kha a hmin ah intra-cloud, a tlun kha intra, tu cu intra. Phunthumnak nimthlakau dan cu cloud to ground an ti. Khuadur ih a hnuai lam ih rung dop thla negative dat pawl kha leilung hi a pa dat a rak neih ruangah an nai awk a si le an hip aw vukvi ih electric short vek khan a rung ṭek zukzo a si. Kha kha nimthlakau umdan phunthum si aw sehla. Cumi ihsin ziangtin saw khuari aw na um bumbo thei? Nimthlakau ih electric tha a pek suahmi hi a tha nat dan ih nat dan cu mak ih mak si. A sat lam hi rel men sehla degree Celsius in 30,000 a si. Degree Celsius 100 ahcun ti hi an so hluahhlo zo aw. 30,000 timi cu ni ih a lenglam satnak ih let nga tlukin a sa a si. Eheu, ni ih a leng phawhawng satnak lam khi degree 5,500 lawng ho kha aw. Cutluk ih sa degree 30,000 a vun khawh aw zukzi kha a fehnak zin tluan ih thlihlawm pawl kha a mak ih mak in a tisa a si. A sat tuk tikah thli kha voi le khat ah an saih ṭhawng aw thut thi, cuih saih ṭhawng aw puak awn cu si khuari kan timi kha. Ho le si ve. Nimthlakau kan hmu zukzi ih hna kan phit, hrekkhat tla cu kan phih rei lo tla cun kan on hnupi ah a awn kan thei fang. A san cu eng hi a tlan cak ih aw hi a feh muang a si. Nimthlakau timi cu eng a si lo le tleu a si. A feh cak lam hi second khat ah peng 186,000 ih cak in a tlan. Meter ih kan rel si le ting 3,000, feet ih kan rel si le ting 9,000 a thleng man si cu second khat sungah aw, tik, tik timi te ah khan. Khuadur umnak tla hi cu a niam tuk ih nimthlakau hrangah cun kan hnen ra thleng ding hin caan hi a heu lo tluk si mai, a rei lo, an ra thleng cih. Aw ve thung hi cu second khat sungah peng 742 lawng an tlan thei. Hnuang hno dah. A tleu kan hnen a rung thlen ih nimthlakau kan hmuh ah khuari awn ding a awtu cu a hmun ihsin a ra pok zik ṭhuang ṭho fang ding. Zalpi a pai, kei tibur um hrawng a san hnuang hno, a bawngbi hawl nuai no lai tla si thei. An zam khi a tan aw em si lawm. Aw maw a ṭek saw rung thlen hmai ding, maw tleu saw rung thleng hmai ding. Cak bik ahcun nimthlakau kan mit ih kan hmuhmi tleu kha a cak bik ih a pahnihnak ahcun electric tha, nimthla tha timi kha a tlan cak ve tuk. Tleu a tluk dengdeng, second khat ah peng 184,547 tluk ih cak in a tlan. Curuangah a aw kan theih hlanpi ah in laih that ding a si cun kan thi neknek zo ding tinak. A thawk ih kan rel zo bang khan khawri aw na thei ahcun ṭek in a lo deng that lamlam lo. Tleu tlan cak lam le electric luan cak lam hi an zawng aw dengdeng. Ziangtin ha aw mawlmang tak ih ka rel thiam ke. Tahṭhimnak ah tleu kha fit 10 a thlen lai ah electric hin fit 9 rak thleng man ve si. A caan caan le fit 6 lawng tla thleng man thei. Ziang ruang a si saw ti le a luannak thil ih zirzir. Tahṭhimnak ah dar ti vek a zawh cun a tlan cak ih thil dang hak deuh a zawh cun a tlan muang deuh tla si thei. Scientific thil hi cu rel fiang tum tuk le hnok ih mawlmang takin ka vun khaikhawm leh ke. Nimthlakau timi cu min in sut sehla khawdur sung ih electric tha a nu le a pa kha an shock a si lo le an vun dat lai awkmi kha si. Cucun electric tha na zet a khawh suak ih cuih a khawh suakmi electric tha a nat tuk ruangah thli kha a kang na tuk ih thli an puah ih an puak awn a si. Nimthlakau ih awn kha khawri si sawn loin thli puak awn kha khawpi ri kan timi cu a si. Nan vun mitthlam ruahro thei ding ih ka rel fiang thiam lo si le in ngaithiam mai uhla, hi zat in kan duh tawk hrih phot ding kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlam dang theihkauhnak dang thawn tonawk sal kan zuam ding aw. Duhsak zet ih Chin Info in ngaisak ringringtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.